Peb tuaj mus Xeev Khuam los na, tsis paub tias xyov yog tuaj dab tsi thiab. Peb tuaj noog lawv qhuab qhia ib pliag xwb. Ob, nce toj tiag, tshuav huab sis nkawd lawv qab tag nrho na yom. Puas sab na? Nrog peb noj thaj ke os, qab tiag tiag li os. Peb tsis txav peb noj, txav pem kev tsheb. Peb los txog ntawm kev lawm. Noj tsis tag kiag os. Ob, ntawm ntug kev tsheb no mas lawv cog tau ib leej paj ntawm no zoo nkauj tiag tiag li na. Tsam no ces twb yuav tsaus ntuj na, ntshe twb 6 moos tseg yom. Nrog peb mus tsev ke na, tsaus ntuj lawm thiab ces los ntsib nej li no xwb na.